Tirthe monida kailong kisu jongsi dokok puluti ajara saita claimji taun e. Sonsi nijang karbiang long langhin adarso kamarong pia rong mekar babu rongpi ningkan phososi isu ke pangji majok aning ke meta dowai imu phanta kerap avelang pusi phirangke thengno nangche thandon lasikomatnya ke theke ding atum jongsi ning ke me pen nangrap tha pusi kerap kachahangpon Langhin pen Gobin Rongpi Northeast 24/7 Karbiang Long